Böyle baktığınız zaman ne kadar façalı bir paket olarak duruyor değil mi? Oysa ki benim kendi hazırladığım kurban etim. Hep beraber açalım. Hemen şöyle yapalım. Görüyor musunuz? 2 gün boyunca dolabın altında Igor Mortis yani ölüm sertliğini atması için beklettim. Vampirseniz hemen şunu 2 dakika yudumlayın. Ama yok, ben eti dinlenmiş mis gibi et yemek istiyorum diyorsanız hemen bunu köşeye alın. Bununla işimiz yok. En az yarım kilo olması gerekir. Burada 700 gram kontur filan var. Hala eti neden yıkamadın diyenler var. Et yıkanmaz. Kesinlikle yıkanmaz. Bakteri oluşturursunuz. Sadece böyle havlu kağıtla silebilirsiniz. Büyük restoranların yaptığı gibi. Bu arada etimize şöyle bir bakalım. Biliyorum hiçbiriniz kasap değilsiniz. Kimse değil. Ama şöyle fazlalığını almaya çalışın. Burası kasap değil, kurban eti kullanacağız diyenler bonfilesini kullanabilir, antrikot kullanabilir ama başka etlerden bu yemek yapılamaz. Ölü deriyi zaten almak şart. Görüyor musunuz? Bundan sos yaparken bunları kullanacağız. Tuz, karabiber, etin üstü tamamen kaplanacak. Hemen çevir. Harika. Yine karabiber. Ne kadar bol kullanırsanız o kadar lezzetli olur. Evet, hemen bütün tahtadaki baharatları ete geçir. Çok az zeytinyağı. Etimizi böyle alalım. Kasabınızda da bırakmayın bunu. Bunları da hemen böyle alıyoruz. Evet. Bunlar sos için. Bununla müthiş bir yemek yapacağız. Ocağın yine en büyük gözünü en harlı şekilde yakıyorum. Çelik tencere kullanıyorum. Bu arada 2 yemek kaşığı tereyağı. Tereyağından hoşlanmayanlar olabilir. Saygı duyarım. Zeytinyağı kullanabilirsiniz. Ama tereyağı bu yemeği zirveye çıkartır. Şöyle 1 yemek kaşığı da zeytinyağı. Hemen şu yağları da bırakıyoruz. Hemen yağını bıraktığı anda artık bunlarla işimiz yok. İsterseniz dışarıdaki kediye, köpeklere verebilirsiniz. Hayvan dostlarımıza ve hemen bakın kronometremi başlattım. Her iki yüzünü ikişer dakika kızartacağız. Artık orta ateşteyim, unutmayın. Sakın bunlar yandı falan zannetmeyin. Bunlar etin suyu. 2. dakikada. Nasıl? Evet. Dördüncü dakikada artık sadece 30 saniyede o yan tarafını mühürlüyorum. 30 saniye geçti hatta. Görüyorsunuz. Evet, harika. Artık ocağımın altını kapatıyorum. 5 dakika gibi düşünün. Görüntü bu. Bir kırmızı soğan orta boy, bir orta boy yarım soğanları
Şöyle 2 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı koyuyorum. Ve kapağını kapatıyorum. Ete devam edebiliriz. Hemen bir fırın tepsisi. Onun üstüne ızgara tel. Etimizi görüyorsunuz. Bakın nasıl kalınlaştı o et. Şu anda bunun içi su dolu. Görüyorsunuz değil mi? Hemen etimizi bu şekilde koyuyoruz. Fırınımızı önceden 200 derece çalıştırmaya başlamıştık. Ve bu hemen böyle fırına. ...15 dakika oldu. Ocağımın altı hala yanıyor, dikkat edin. Etimi görüyorsunuz, ocağımın altı yanıyor hala. Hemen yağından. Bu tekrar fırına. Bir tatlı kaşığı şeker. Belki bazıları diyecek ki ya Koray bu ne kadar kameradan yanmış gibi gözüküyor falan. Ama bak bu müthiş bir şey. Şu anda bile müthiş bir şey. Şov. Krema, yemekler ve soslar için yazıyor marketten alırken. Markası hiç önemli değil. Yarısı 100 mililitre. Krem peynir, markası hiç önemli değil. Müthiş bir sos yapıyoruz. İsteyen sosu yapmayabilir. Size kalmış. Ben güzellik olsun diye size gösteriyorum. Başka yerde hiçbir yerde göremeyeceğiniz bir sos. Dolu dolu bir çay kaşığı tuz. Bu sosun tarifini vermezler restoranlarda. Vallahi bir gün başıma iş gelecek her şeyi anlatıyorum diye. Karabiber. Bolca. Ne kadar çok karabiber o kadar lezzet. Nereden baksanız bir çay kaşığı attım. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber. Bir çay kaşığı sarımsak tozu. Bir tatlı kaşığı kadar da hardal. Ama hangi hardal? Bu hardal. Hiçbir ilişkimiz yok. Sadece müthiş yakışıyor yemeklere, etlere. Bu markayı kullanırsanız yarım çay bardağı kadar oda sıcaklığında su ekliyorum. Normal içme suyu. Kapağını kapatıyorum. 10 dakika boyunca ağır ağır pişmesini istiyorum. Evet. Toplam sadece yarım saat. 15 dakika 200 derece, 15 dakika 180 derece. Ama önceden fırınımızı ısıtmıştık. Hemen etimizi şöyle zarar vermeden. Suları hala damlıyor, görüyor musunuz? Ne kadar ince kesersek o kadar lezzetli olur. Hala kavurma yapmak istiyor musunuz? Nasıl görüntü? Of. Şu suyu kaçırmayalım. Döner söylemiştim. Oradan kalan pidelerim. Hemen tavadaki etimin suyu. Her zaman söylediğim gibi ufak detaylarda saklı lezzet. Yaptığımız sosumuz akışkanlığını görüyorsunuz. Sos mecburi değil. İsteyen yapabilir, isteyen yapmayabilir. Daha az pişmiş isteyen şöyle ortalarından. İsterseniz böyle sıcak ana yemek. İsterseniz bir şeyler yudumlarken böyle soğuk et olarak
Bitti mi? Bitmedi vatandaş. İsterseniz eti bu şekil yapıp dolaba koyarsanız dolabın alt tarafında en az 4 gün. Buzluğa koyarsanız 6 ay. İstediğiniz zaman çıkartıp yiyebilirsiniz. Sandviç yapabilirsiniz. Hemen bir çeyrek ekmeğin içine alıyoruz. Sosundan. Madem sosumuz var yararlanalım. Evet. Benim böyle yaptığıma bakmayın. Bayağı idare eder size. Şu kadar ince keserseniz makbulü bu. Valla of. Of köf. Hadi şunu da bir tadına bakayım. Valla ekmek yeme taraftarı değilim. Kilo alıyorum. Kalori alacaksam da böyle bir şey yiyip almalıyım. Acayip bir şey. Kontrfile esasında bu işin eti. Ama diyorsanız ki yok evde kurban kestik, bonfile var. Yap kardeşim. Antrikot var. Yap. Ama buta girerseniz tranştı, noir'dı, kontur noir'dı onların hepsi tencere yemeği. Unutmayın. Esasında doğru pişirme yöntemiyle roast beef yaptık. Kimileri şunu diye bir yer koy daha pembe olabilirdi. Bir, kamera yanıltıyor. İki, siz nasıl yemek istiyorsanız doğrusu sizin yemek istediğiniz şekilde. Sadece yeter ki kurutmayın. Kavurma da pişirin ama herhalde her zaman kavurma pişirenler hep aynı yemeği yapmak zorunda olmadıklarını farkına varmışlardır. Bu arada hala izleyip abone olmayanlar var. Olmayın bakalım olmayın. Nereye kavurmayacaksınız? Hepimize yine sağlık. Tekrardan selamlar.